Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mencoba preamp cowboy. Jadi preamp gitar cowboy. Kalau tidak salah FT4 ya. Oke, belakangnya 4 lah. Jadi karena equalizernya itu ada 4 potensio variabel dorong gitu loh. Bentuknya kurang lebih seperti ini, mirip lah dengan merek-merek lain. Oke ya, seperti ini. Kalau dinyalakan tunernya seperti ini. Ya, seperti ini. Oke. Jadi LCD-nya yang memang sudah berwarna. Kalau tuner lain mungkin LCD-nya masih hitam putih, kemudian yang jadi pertanda kita lebih cepat menangkap ini masih ketinggian, ini kerendahan itu dari warna lampu latar belakang, berupa LED lampu latar belakang gitu yang warnanya oranye atau hijau atau biru atau apa gitu. Tapi kalau yang ini cowboy FT4 yang baru, yang new guys. Jadi LCD-nya yang berwarna. Hasilnya seperti ini. Ini pada nol semua. Ini pada nol semua. Ini jadi FT4 ini tidak perlu dimodif apa-apa, sudah jadi gitu loh. Saya sudah bongkar dalamnya seperti ini. Ternyata di dalamnya itu memiliki regulasi yang bagus, regulasi dalam hal pembagian daya, pembagian tegangan itu sangat bagus, sehingga waktu nyalanya si ini tunernya itu ya sudah luar biasa bagus lah, stabil. Terus kemudian ya dibalik kelebihan juga masih ada kekurangan. Salah satunya mengenai referensi setengah VCC, dia per op amp gitu dan tanpa tapes. Itu sebetulnya konsep seperti itu lebih banyak noise dan tidak ada keseragaman referensi titik nolnya si setengah VCC gitu guys, kalau menurut saya. Suaranya seperti ini. Ini silahkan diamati guys. Saya ndak pinter-pinter banget nyanyi maupun mainkan gitar. Ini pada nol semua. Ini belum habis ya. Dah hampir habis. Dianggap habis. Jadi si cowboy ini ternyata bisa memungut getaran yang sangat rendah
gitu guys. Akhirnya ya panjang guys, jadi getaran yang sangat rendah itu bisa diambil oleh dia itu. Terus kemudian karakternya ketika tinggi sekali, kletik ting, harusnya ting kletik kletik gitu, dia ditumpulkan iya, artinya bisa bulat, artinya bisa letoy, artinya bisa kurang gahar, artinya bisa tanpa cacat, karena seperti dikompresi gitu loh, jadi tumpul. Ini tergantung masing-masing dalam mengartikan sesuai dengan kebutuhannya masing-masing. Kan toh banyak yang suka dengan dinamika yang tinggi, ada yang suka koyok dikompresi gitu guys. Ketika tinggi gitu dibuat tidak cacat, ya akhirnya dibikin tumpul, dibikin landai, dibikin bulat gitu. Itu bagus apa tidak terserah sampean semua, tapi yang jelas karakternya seperti itu, dengan adanya tidak keseragaman dalam setengah VCC tadi masing-masing. Jadi referensi setengah VCC nya titik nolnya itu kurang tapis kalau menurut saya, jadi kurang gesit. Kalau saya lebih seneng yang gesit, yang dinamikanya tinggi. Jadi dipetik kecil itu kecil, dipetik tinggi, macam English gitu. Jadi efeknya apa kalau seperti itu? Noise-nya akan rendah. Kalau dikompresi gini kan otomatis memang benar dia bisa mendeteksi getaran yang rendah, tapi itu kan dalam tanda kutip noise juga ikut naik toh. Itu loh guys. Walaupun realnya ini loh tanpa noise sebetulnya, tapi ketika stasioner, ketika dipetik itu seperti ada gitu loh guys. Bukan harmonisa, tapi memang bawaan si PM-nya. Kalau itu kira-kira. Kalau di genjreng, oh ya ini pada nol semua ya, ini pada nol semua. Pada nol semua, otomatis sangat bisa diolah lagi sesuai dengan telinga sampean semua. Kira-kira seperti itu, mudah-mudahan bermanfaat. Inilah hasil uji coba preamp gitar Cowboy FT4 New. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.